Һаумыһығыҙ эфирда интервью тапшырыуы студиялы Гүзәл Мөхәммәтйәнова. Күптән түгел Ауырғазы районында Тарих, тел һәм әдәбият институтының сираттагы фольклор экспедицияһы тамамланды. Ул нимәһе менән үҙенсәлекле булды? Бүген фольклорсылар алдында нинди маҡсаттар ҡуйыла? Киләһе экспедиция республиканың ҡайһы районында үтәсәк? Ошо һәм башҡа һорауҙарға студиябыҙ ҡунағы филология фәндәре докторы, Рәсәй фәндәр академияһы Өфө федераль тикшеренеү үҙәге почет билдәһе орденлы Тарих, тел һәм әдәбият институты бүлек мөдире Гөлнур Хөсәйенова менән әңгәмәләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, Гөлнур Рәүлевна. Сираттағы фольклор экспедицияһы Ауырғазы районында үткәрелеүе нимә менән бәйле? Һәм ғалимдар һуңғы тапҡыр ҡасан булды был районда? Ҡайһы бер райондан етәкселәрме, онда уҡытыусылармы, краеведтармы, крайҙы өйрәнеүселәр шулар беҙгә мөрәжәғәт итәләр. Әле өлкәндәр бар ваҡытта килеп беҙҙә халыҡ ижады өлгөләрен йыйһағыҙ икән тип. Бына был экспедицияла Ауырғазы районына шундайыраҡ саҡырыу буйынса ойошторолдо. Беҙгә мөрәжәғәт итте шул районда тыуып үҫкән активист дип әйтәйек инде, ауыл хужалығы фәндәре кандидаты Даян Султан улы Аюпов. Ул ошо инициатива менән үҙҙәренең башлығына мөрәжәғәт иткән һәм башлыҡтарының ҡултамғаһы менән беҙгә хат килде. Рәхмәт Арслан Назировичҡа ла бына был инициативаны күтәреп алыуына. Тимәк, махсус саҡырыу буйынса Махсус саҡырыу буйынса. Рәхмәт директорыбыҙға. Ул да шунда уҡ ойоштороп, хуплап, беҙҙе бына 4 кешенән торған экспедицияны фатиха бирҙе инде юлға сығырға. Бына шулай итеп беҙ Ауырғазы районына барҙык саҡырыу буйынса. Нинди халыҡ ижады өлгөләре яҙып алынды һәм айырыуса нинди материалдар иғтибарҙы йәлеп итте? Беләһегеҙме, менә һәр дәүерҙең үҙенең фольклоры. Уныһы сер түгел тип әйтәйем инде. Беҙ уны йыш ҡына әйтәбеҙ. Бына әле Ауырғазы районы нәмә менән хәтерҙә ҡалды. Беренсенән хәҙер информанттар йәшерәк. Бар, әлбиттә, 70-те үткәндәр, хатта 90 йәштәге Сәрүәрә апай менән дә осрашырға тура килде Тырымбат ауылында. Зиһене асыҡ, һөйләшеп ултыра. Ҡайһы бер мәғлүмәттәрҙе унан да яҙып алдыҡ инде. Күберәге бына 60-тан үткән кешеләр беҙҙең информанттар булды инде. Әлбиттә, бына һуңғылары күбеһе китаптан уҡыған мәғлүмәттәре менән уртаҡлаша. Һәр хәлдә уныһы ла яҡшы. Тимәк, уларҙың ҡыҙыҡһыныуы бар. Тимәк, халыҡ ижады йәшәүен дауам итә тигән һүҙ. Бына инде һирәкләп осраны теге электән хәтерҙәрендә ҡалған әйберҙәр. Әйтәйек, бына шул Төрөмбәт ауылында 90 йәшлек Сәрүәрә апай тинем бит. Бына ул үҙенең йәш ваҡытта уйнаған уйындары, шунан нисек туйҙы үткәрәләр ине, шуның һымаҡ мәғлүмәттәр менән уртаҡлашты инде. Шунан һуң бына Мораҙым ауылында бер апай Баһау тигән ҡартатаһы булған, 1901 йылда тыуған. Шуның 3-4 строфа таҡмағын әйтте. Шунан уның Маһи Сәрүәр йырын оҫта йырлау тураһында әйтте. Һәр хәлдә менә халыҡ хәтерендә быуат элек, быуаттан ашу элек булған ҡайһы бер мәғлүмәттәрҙе һаҡлана. Бына шуныһы бик һоҡландырҙы инде. Ғөмүмән халыҡ ижадының бар жанрҙарына ҡараған өлгөләрҙе лә осратып яҙып алырға тура килде. Хатта үҙенсәлекле генә мәҡәлдәр, йомаҡтар ҙа яҙып алдыҡ әле беҙ. Бына уларҙы ла һирәк яҙып алып була. Бына тупланған материал баҫылып, халыҡҡа ҡасан сығарыла? Был турала әле һөйләшергә иртәрәк. Бына материалды йыйып алып ҡайтыу, ул алып ҡайтабыҙ беҙ. 40, бер ҡулға 40, 2 ҡулға 40 эш дигәндәй, уны эшкәртеү бик ҡатмарлы тип әйтәйек инде. Ҡайһы бер кешенең дикцияһы нейрәк була, тоноғыраҡ була. Ултыраң әле диктофонды тегеләй былай әйләндереп. Беҙ бит инде диктофонға яҙабыҙ, видеокамераға яҙабыҙ. Шунан һуң өлгөргән тикелмен ҡулдан да яҙып ултырабыҙ инде. Бына бөтә шул яҙып алған мәғлүмәтте беҙ ҡағыҙға төшөрәбеҙ. Шунан уны систематизациялайбыҙ. Ул бит инде беҙгә әйтеп бөтөрмәй. Бына быныһы әкиәт, быныһы ул нәмә иҫенә төшә, бына шулай һөйләп ултыра. Беҙ аҙаҡ инде ҡағыҙға төшөргәс, уларҙы һәр бүлек буйынса, һәр бүлек буйынса системаға һалабыҙ. Шунан һуң инде әгәр ҙә мөмкинлек булһа, йыйынтыҡ итеп сығарыу яғын ҡарайбыҙ. Бына беҙ 2003 йылдан алып 50ләп экспедицияла булдыҡ. Шуларҙың 120-гә яҡынын эш итеп сығарҙык. Әле яртыһынан ашыуы донъя күрмәгән тип әйтергә була инде. Ҡайһы берәүҙәре хатта әле ҡағыҙға ла төшөрмән. Эшебеҙ ныҡ күп. Ҡайһы бер яҡтарҙа бының өсөн махсус кешеләр дә була. Беҙ инде үҙебеҙ йыябыҙ, үҙебеҙ алып ҡайтып эшкәртәбеҙ, үҙебеҙ баҫмаға әҙерләйбеҙ. Халыҡ үҙ фольклорын
киләсәк буынға еткерергә тиеш, сөнки үткәнһеҙ киләсәк юҡ, шулай бит? Әлбиттә, әйе. Бына күберәк, әлбиттә, ул ижадтың тапшырылыуын теләр инек тә, йәштәрҙә бик ҡыҙыҡһыныу юҡ. Миңә ҡалһа, ул ҡыҙыҡһыныу ғаиләнән килә. Әгәр дә бына бер кем әле әйтте миңә, Факе тигән апай әйтте, ахыры, Майянған ауылында. Бына 8 бала, мин уларға һөйләй торғаным, улар тыңлай торғайы, әкиәттәрҙе лә йомаҡта ҡоя торғаны йыҡты. Бына әгәр дә ғаиләлә шундай нәмәләр булһа, бишек ере йырлаһалар, улны ишеткән бала, ул көндә һорай ул. Әкиәт ишетһә, әкиәтте һорай, бишек йырын ишетһә, бишек йырын һорай. Етмәһә, әле ул үҙенең ҡорсағын алып, бәүетеп ултыра, ошо үҙе отоп алған сәңгелдәк йырын йырлап. Башҡорт халыҡ ижады томлыҡтарын тулыландырыу йәһәтенән ниндәй эштәр башҡарыла? Бына ошо йыйып алған материалдың беҙ һайлап, инде ҡайһыларын шунда уҡ томдарға алып ҡуя барабыҙ инде. Әлегә беҙҙең, әлбиттә, киңәйтелгән баҫма сығып килә. Беҙҙең әле ул 18 том бит инде нәмә генә. Бөтә материал да унда һыйып бөтмәгән. Шуға инде заманында беҙҙең өлкән быуын коллегалар башлағандар ошо киңәйтелгән баҫманы әҙерләргә. Һәм хәҙер беҙ инде үҙебеҙсә уйлайбыҙ, ошо киңәйтелгән баҫма эсендә тағы ла хәҙерге заманда яҙып алынған фольклор өлгөләренән торған томдар әҙерләргә. Бәлки унда төрлө жанрдар булыр, бәлки әгәр дә мына шул 50-гә яҡын экспедицияла йыйылған материалдарҙан һәр жанрға бер том эшләп булыр. Әлегә мин уны әйтә алмайым, әммә киләсәккә планда бар. Хәҙер беҙҙең маҡсат тиҙерәк мөмкин булғанын йыйып, һаҡлап алып ҡалырға. Инде баҫтырыу эше, әгәр ҙә беҙҙең ғүмер үтмәһә, уны киләсәк быуындарда эшләй ала. Бына Новосибирскида ваҡытта миңә Владивостоктан килгән бер өлкән ғалима профессор апай әйтте. Һеҙ башҡорт фольклорсылары дөрөҫ юлда, ти. Китаптарҙы, мәҡәләләрҙе киләсәк быуындарда яҙа ала. Бына әле булған материалды, әгәр дә һеҙ хәҙер йыйып ҡалмаһығыҙ, бөтә юғаласаҡ. Йыйығыҙ, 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 тине. Уҙған быуаттың 60-сы, 70-се йылдарында йыйылған материалдар, улар һанлы форматҡа күсереү буйынса, уларҙы һанлы форматҡа күсереү буйынса ниндәй эштәр алып барыла? Бына хәҙерге заман талаптары буйынса бит инде булған материалды цифрлаштырыу дәүере тип әйтәйек инде. Был юҫыҡта бына рәхмәт директоры Зөһрә Йыһаннур ҡыҙына ул махсус кеше алып, Урал Марс улы бына әле беҙҙең фольклор кабинеты мөдире тип әйтәйек инде Айгөл Мөжәүир ҡыҙы Хәкимйанова менән һәм бүлектең лаборанты Гүзәл Вәрис ҡыҙы Солтан Гәрәева ярҙамында улар ошо материалдарҙы әле эшкәртәләр инде, цифрлаштыралар. Бына беҙҙең бит инде материалдар 1922 йылдан, хатта унан алдараҡ яҙып алынған айырым өлгөләр ҙә бар. Формалаштырыу күп ваҡыт талап итә. Күп ваҡыт ала. Әммә иң сағыу шәп материалдар, әлбиттә бына һеҙ әйткән 1960 йылдарда Кирәй Мәргән етәкселегендәге экспедициялар мәлендә йыйылған. Унда бына беҙҙең мәшһүр ғалимдарыбыҙ Кирәй Мәргән бит инде, Салауат Галин, Мөхтәр Сәкитов, Фәнүзә Итбаевна Нәҙершина, Ниғмәт Шоңҡаров, бына ошо фольклорсылар һәм уларҙан тыштағы Сәрия Фазыловна Миржанова, Әнүр Вахитов һәм башҡа институттың хеҙмәткәрҙәре ҡатнашҡандар инде бына шул материалдар йыйыуҙа. Һәм бына фондта улар яҙып алған материалдар әле булһа һаҡлана. Бына фольклорсы ғалимдарға тупланған материалдарын китап итеп баҫтырыуҙан тыш, уларҙы нисектер рәсмиләштереү, Росреестрға индереү мөһимдер. Шулаймы был йәһәттән? Әлбиттә, бына хәҙер бит инде илдә ошо Росреестрға индереү буйынса ҙур эш алып барыла. Уның менән беҙҙең халыҡ ижады үҙәге шөғөлләнә. Рафаэль Фарзатовичтың бүлеге, атап әйткәндә, улар бына экспедицияларға, унар экспедицияға сыға. Әлбиттә, улар рухи ғына түгел, матди байлыҡты ла теркәйҙәр. Әйтәйек, аш-һыу манда, төрлө кәсеп төрҙәренме, бөтәһендә. Бына эксперт советы инде уларҙың шул тәҡдим иткән объекттарын тип әйтәбеҙ инде беҙ, әкиәтме ул, йырмы, аш-һыу төрөмө, шуларҙы беҙ күмәкләп һөйләшеп, индерә алабыҙмы, юҡмы, шуны хәл итәбеҙ инде. Уларҙың күпмеһеләр республика каталогына инә, күпмеһеләр федераль каталогка инә. Хәтерегеҙҙә иң яратҡан, иң оҡшаған экспедиция тураһында һөйләү тәҡдиме? Һикән
2006 елда без Розалия Сандяр кызы Султан Гәрәева менән Учалы районына безне ебәрде Нурталип Зарипов бүлек мөдире. Ул вакытта экспедициялар 24 көн була иде. Без 24 көн дәвамында яяу йөреп, зур магнитофондар ине ул вакытта комета, ниндәйдер шуларды күтәреп, сумкаларыбызды күтәреп, таякка элеп, шулай итеп йөргән экспедиция хәтердә калган материал ул вакытта әлбиттә нык бай ине. Онда әле һугыштан кайткан агайлар шәбине, кулдарында ни булһа теге яһалма кул булһа протез булһа скрипкала ошайтып уйнап утырган агайларды без күреп, ядып алып, уларның Курайда уйнагандары. Курайда дигән Авыргазы районында шәп бер агай бар, Галиев Хәнзәфәр дигән, үзе курай эшләй, үзе кубыз эшләй, үзе думбра, бөтен музыка инструментарында уйнай. Стәрлетамакта каучук заводында эшләһә, шунда түңәрәктәр алып барган, малайларны Курайда уйнатырга өйрәткән. Менә шундай рухлы халык яшәй инде, шундай нидәргә тап булды инде. Әйе. Уларга афарин дип кенә әйтергә кала шулай бит. Әйе. Менә халкының рухи байлыгын яраткан, шуны хаклап калырга тырышкан рухлы кешеләр бар һәм улар күп. Киләсәккә нинди пландар, нинди максаттар менән яшәйһегез? Әле 16 октябрьдә кузгалабыз директорыбыз Зөһрә Яһанур кызы менән Алматыга. Онда халыкара зур конференция планлаштыра һәм ул арналган Алпамыш эпосына. Бездә Алпамыштың 20ләп варианты бар. Һәм бына минем әлеге козырем 2 октябрьдә мин Сәрвәр Рәшит кызы Суринанан язып алдым тагы бер вариантын һәм онда бына мактанып әйтәм, өр-яңы эпизодтар бар. Бүтән 20 вариантта осрамаган. Бына шул туралы әйтеп, мин инде коллегаларды аптыратмаксымын. Бездә Алпамыша эпосы әле лә яшәй дип әйтергә. Унан кайткач сакыралар, Элистага калмык коллегалар безнең ел һайын үткәрәләр шулай зур конференция. Без уларның халыкара проектында катнашабыз. Евразия халыкларының әкиятләре дигән, бына улар инде әле миннән һорайдар, ошо Башкортстанда ниндәй әкиятләр язып алына, улар ничек яшәй, улар ниндәй кимәлдә хакланган, шул турында һөйләргә сакыралар инде. Артабан инде Мәскәүгә юл төшәргә тора, онда ла зур халыкара конференция, оны безнең Рәсәй Фәннәр академиясының 300 еллыгына арналган, онда мин инде һөйләмәксемен, үзебезнең бүлектең Рәсәй Фәннәр академиясы составына ингәс, ниндәй уңышларга өлгәшкән турында. Гөлнур Рауиловна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Ифегезгә төшерәбез, студиябыз кунагы, филология фәннәре докторы, Рәсәй Фәннәр академияһы Өфе федераль тикшеренү үҙәге почет билдәһе орденлы Тарих, тел һәм әҙәбиәт институты бүлек мөдире Гөлнур Хөсәйенова менән әңгәмәләштек. Һау булыгыз.